Washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Leo tarehi 7 yaho mwezi wa 9, djumwa, apvo Haiba FM ngarimbushilioni djumwa ndjema. Enkwadzitso ya leo ngiyo harumwa mada mbili, sha ridjoka yoyona ha nkwadzitso ndzima. Ndo mpashiyo wa makamu rais mzamani, Djaffar Ahmed Said, na ibarua yayerewa e sirikali ha upvira ubalozi ulo mdjini Addis Abeba wa udjuze sirikali ukaya ngapvadjo ujumbe wahe Umoja wa Afrika udje usahilishe, uangusize mahadisi yahe madhwamana wa Komori. Ritafsiri, nde yezi, no warema wo yezi, apvo nge labda na zama za sala za kiraiya, na wasa. Yo muhimu imana apvo ndo onesa ukaya ho pvondze, ho Umoja wa Afrika, entsi ngiyo harumwa mbilili wa uduba, harumwa hawa ya mavirano, hadisi hadisi, ya shida, ridjo amba ya crise za sabuzi. Djaffar Ahmed Said hapashiya. Wanontsi piya ngwadjuwao ukaya hwandjiya marisiza na utafiti iho uwandza wa ndege Prince Said Ibrahim, ha udjuwa uka emana hindrini makamu rais wa mzamani yarantsiwa hapashiya. Apvo, entsi ngiyo harumwa mvurano wenda mno, ngiyo harumwa pré-crise. Sababu hindrini? Makamu rais woyi, yi raiya, apvo eni raiya Mkomori. Yatsufungwa. Utsu harumwa zifungo za bloka yatsirohe. Apvo nge nafasi yahe ya upashiya, djama nde namna iliyo harumwa e sharia mshindzi na hususwan, djama nde namna entsi yatriya mhono harumwa le katiba lahe djumuiya yahe ze daula yontsi piya, Nations Unies, yaho uhuru wa raiya Mkomori wa hwenda heni mahala yandzao. Djaffar Ahmed Said hakaupashiya, hapashiya ha pasipori, idula dzina lahahe ya raiya, tsi diplomatic randzi napvo, hakana haki ya passeport diplomatique, reka umkola. Leo, ila ukaya wandru ngwendo wauzisiwa uka namna hindrini, emndru yapashiya, na apvo kwadjanikiwa taarifa uka ngutsahwa. Apvo nge lazimu rishangaye. Apvo nge lazimu rishangaye. Nge lazimu ridjuzise ukaya epvanu ngasi wandru hindri. Ukaya makamu rais Djaffar Ahmed Said ngupashiyo ha unono, hau ha siasa, hau yende yareme, yo haki yahe. Ekaya hakautsahwa, hadjoka hadjuziwa pvanu, na reshelee ndo nono ukaya, yeye hakaurongowa, kadjalinda yadumiziwa hazini rantsi. Bali shinga wandru wadjoka hamba ukaya, sha hakauona ukaya, e sharia ngashidjoka hudja shitowe ema makamu waziri. Hatsudjoka daza djama wananya, pvoko yake harumwa ndjizia ya waziri. Sha hafanya ukaya ngutekelezo e maoni yahe kiraiya. Na uwo, mi tsi mkaribu naye, sha uwo djama mndru yaka mwandzani halisi halisi wahe rais wahatru, rais Azali. Apvo nge zinu ndrongoo pvoko zahe maraiya, ro pvondze, ngionesa ukaya ngasi harumwa hawa ndziro halisi, halisi, halisi. Leo ngamwishiyo ukaya, ngapvo wandru hazi wa aéroport, watsoma polisi randzi, waparwa awo, wandru wauzisiwa ukaya, e namna hindrini, namna hindrini, namna hindrini. maraiya, apvo ngwadjo helewa ukaya, ze ndrongoo ngizo ndziro, emi mndru hindrini, ndjuka udjani uzisiwa, ndrongoo, pvoko, nafanya ye hazi hangu, mana mi mndru naona mndru dhwamana wa zamani, pvoko ye ustahiki, uka mahala kadha VIP hau izo, rimtiye, etsi djo mziyadje, napvo hapviri, o mahala lazimu, kadjazilwa atsini, yandjiye harumwa avion. Apvo nge, narike makini, basi sisi lelo nguonesa. Ukaya ngasi harumwa tabu, basi karitswandza rizambe. Sha muhimu. Leo ndo ukaya, ipvenushi ya randzi djana, ibarua yapvehwa no umoja wahe Afrika, yapveshewa ibalozi wahe ntsi ya Komori uko ukaya ho mdjini Addis Abeba, iho Ethiopie, ntsi ya Sham. Ukaya bwana Lamamra, waziri mzamani wa Algérie, pvoko nde wakala mhuu wahe she ikao sha uongozi shahe ibara Afrika, aho umoja wahe Afrika, ngudjo pvanu. Ngudjo pvanu ntsu ngapvi? Ntsu sita. Randzi ntsu 11 hata ntsu 16. 11, 12, 13, 14, 15, 16 ulalawa. Wo mndru pvoko hata djo udja ngwalisoma hadisi. Eka mndru dja manduwo no ujumbe wahahe ngwadjao, wapvitse ntsihu mfumu. Apvo nge onesa ukaya, haila udzima, haula umoja wahe Afrika, entsi ngiyo mbilili dju ya undjia harumwa mvurano. Wenda mno, pvoko ngetsahao, wandru waepve, wandru watsidjundjia harumwa dzihiro, pvoko izo zo uka ndziro zaidi. Ngamdjo mweshelezani uka etarehi 4 yaho mwezi unu, no ntsu ndraru nne djao. Tsidja tsika utalazuzu odjumwe taarifa yatolwa ne umoja wahe Afrika, baada mmonano wa rais wahatru, Rais Azali, na e rais wahe she ikao sha uongozi shaho umoja wa Afrika. Waonana mdjini Pekin, Chine. Owadunga we kwa dzitso, wadjo heshelea ndrongoo izo. Wadja hungu wadjo henda waone harumwa haiba, omkali wahatru wa Facebook, e taarifa iyo. Tsimwambiani ukaya, eka mndru mwiso, apvo haono ukaya, ola rais wahatru hakubali uka ngapvo udziro, ngandzo pvwake amani. Ngandzo pvwake amani, ngerende harumwa utulivu, yaani stabilité, idjo ruhusu maendeleo. Ola rais wahe she ikao sha uongozi shahe umoja wa Afrika, haonesa ukaya, baada ya référendum, Azali hana udziro. Haesheleza ukaya, ula la katiba la Fomboni likalitia amani. Haizo ngawadjao ha haraka ujumbe pvanu wadje wasahilishe emahadisi yaho wandru wontsi pia. Ezi walo kinyume, labda zama za kiraia, ili wandru waparise ndazi ya uwaswili o utulivu, e stabilité. Tsi wandru wadjao. Apvo apvasa, ndo wandru djuzisa, mpaka leo apvasa sirikali kwadja djitamka harumwa ze ndrongoo zinu, kwadja mba ndrongoo. Eba ngwambao. Na apvo, o raisi hula, hakubali uka wadje watsahwa islahi, wadje watsahwa mahadisi, yaani hakubali ukaya ila hamba ukaya e référendum ihisa ifanyiha, apvo ze ndrongoo zihisa zilala, apvasa ndo utsohenda, tsi nde namna iyo. Wadjau, ngandzo ridjuwe, eba no walo kinyume ngwambao. Epvanu ni mndru ngudjo kahamba ukaya, ngapvo wadjo kahamba ukaya, apvasa, naritswende harimwa ze voti basi. Ba mwandzo niki raisi, ila kimsadjadja hatru. Engapvo mahadisi baina hawo, ya uona uka engari ndo dahuli. Engari sahau hindri. Mana harimwa ndrongoo djema zinu, mahadisi wandru ushinda, wo ushinda waparihana namna zindji. Apvo wandru wadjo hamba uka rikubali référendum, mfano. Apvo ngapvadjo uka voti, apvo muhimu ndo ukaya pvwake voti, uchaguzi, kifarantsa uhambilwa ka sécurisé, yaani hatua zontsi pia ngazirengwao ili zipvire haki. Na pvo ruono, harimwa le gazeti la leo, uka e waziri wahe habari za ndani, ngwamba ukaya ngawandzo wafanyihe mpango mhuu halisi halisi ya hwenda harimwa ze orodha, ze liste zahe maraiya wadjoka uvoti. Ngudjema ndizo, izo ngandzo wandru wontsi pia wake awo. Iyo, le suala ilo mfano, ilo tsi kana ukala sirikali basi. Au kale kala zungukele sirikali basi. Pvanu leka, wala walo kinyume, wakubali hau waparihana, mkubali ukaya, wandru wakubaliana ukaya, apvasa ila référendum, ihisa, indjia, apvo kapvatsi tabu, apvasa ndo hangalia wala ndao. Sha, haina suala pvanu labda lo kuli harimwa mahadisi djema ndayi. Epva le référendum ifanyishiha haina mna lazimu, mfano. Resiliwa za ukaya apvasa ngasina wandru muhimu walo pvondze. Ngapvo makamu raisi we mzamani Djaffar Ahmed Said. Enge iho muda, enge udjoka uredjei, wandru wahahe ndo wadjo urambia. Hassani Hamadi, ola muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, ngo pvondze. Apvo, wo wandru woko wo ushinda waishiliwa, saina, ne ezikao mbalimbali, emikontsi mbalimbali yo pvondze. Pvondze, yaani ngapvo wandru woko haila djirima yawo, ushinda waishiliwa iho, na pvao walo pvanu ndani waishiliwa. Apvo nge, namwangalie nyontsi pia, harumwa ye internet mwone enamna ila taarifa yatolwa ya udjuza ambassadeur, enamna wandru wanu wadjao. Ngamdjo msomeani kifarantsa mbali mbali. Comme convenu, et dans le cadre du suivi de ladite rencontre, le président de la commission a décidé de dépêcher à Moroni, du 11 au 16 septembre 2018, le ministre Ramtane Lamamra, haut représentant de l'Union africaine, pour faciliter les discussions entre les acteurs comoriens. Yaani yadje, apvo katsuhudja djamani la safara ya handani yahe, yadje yaishiliye wandru. Sha leo ngudjo wadje wapangihe mikontsi ya uhadisi. Iyo ndo muhimu. Na ngamwishiliya ukaya, waishiliziza harumwa e taarifa yinu, ukaya Rais Azali waye a exprimé sa volonté de dialogue pour promouvoir le consensus politique et la stabilité nécessaire pour le développement des Comores. Yaani Rais Azali waye, hula Pékin, hakubali ukaya ngapvo udziro, ngapvo mvurano, kapvatsi ila amani ya kisiasa, emana hamba ukaya yeye nge tayari tsena ngukabili yatsahe mahadisi ya urangazi ili wawaswili harumwa mwelewano wa kisiasa na utulivu wa uruhusu maendeleo. Pvange leo kapvatsi za Udo hamba bali bala, bali bala, bala, e ezi ikubali pvanu, ha kifarantsa. Ukaya, zila zaka utsaha ziparihane harumwa e référendum. Ntsamba de mkantsi wa ki daula ze institution. Sha ila uaminifu wahe maraiya ukarikata shawiri, izo kazidjaparihana. Apvasa izo sisi ridjo mwamba pvanu ka haina mpade wadjitayarishe wake mahadisi ya manufaa, ha amani, ridjo ulawa harumwa le balbala la mivurano ya kisiasa, ili rindjie hazini riunde ntsi haza sabuzi. Hata apvo, maudu tsena, wassalamu alaikum.